E a música completouse co día dedicado á danza por parte da Escola de Música de Chantada. O espectáculo de ballet, do que xa lle adiantáramos algún aspecto, despois de recibir o primeiro premio grupal no campeonato de Anaprode da zona noroeste hai unhas semanas, integrou parte da exhibición deste domingo. Ademais, completouse con varias montaxes nunha completa tarde de ballet e de danza moderna en distintos estilos. O curso, cheo de boas novas e de premios para boa parte deste equipo, culminábase con esta festa da danza. Quedan con algúns anacos da exhibición deste domingo. Talk dirty to me.